Video video. Mese, tsiu, rüviko, ketsi, khre, rüsuotuo, kemhie, u kebako mhodzü nu. Tsü, Ezuthurü kezhü, ciekho kemerei kese, Ketholeshü Kotsu Phesama. Puo khrietho, ciekho kemejo kese, Ato Tevo Kidima. Ciekho kemejo kese, Ato Tevo Totha, Urami Kidimi Kedeu, kevitho tuokelo. Kehoupuo Sako Kidima, o mezai phi khrietho za ki zo me. Kehoupuo Sakhrü Kidima, puo khrietho za, Teigousazo Ngukha, Ima. O, tsü, kene ketha na, puo khriepie kemeyie se ketha, Ketholeshü Kotsu, huhi, puo kene, puo tha kene ro, puo pese le, puo kijü kemefitho puo thede, ne ha shi shita, puo kijü züsa, kijü ka puo ne se gü. Puo khrietho, Ato Tevo, puo kijü 99. Kekhrie Rhosü Kigwema, mezai phi khrietho za ki zo me. Kekhrie Rhosü Kigwema, puo khrietho za Kethomo Sakhrü Kidima. Puo kolo puota minute puo le. Vivotsole Kulu Jakhama, noe bi n khrietho za ki zo me. Second 3 zote. Second 9 zote. Second 10. Tepuilorhe Khanyo, no phi n ze za ki zo me. Ona kebako ro, kepekri mote. Tepu Lorhe Khanuo Viswema, puo kithou za, Neithongulie Kotsu Phesama. Vimezhiezo Zhotso Jakhama, OMP, puo kithou za ki zo me? Chopiki wane zase ngokelo, puo khriepie kemejo, seketa Atuo Tevo, vile. Sa chü, ene hi ketuo na, Meyevi Zhotso Jakhama, mu Ketokho. Sü kene hi lorne, puo khriepie kemeyie se kezei thuo le ketha, Kekhrie Yoshü Kiwema, puo kithou, puo khriepie kemejo se ketha, Kethongo Saker Kidima. Kevizetuo Thokue Kidima, puo kithou za Kethosituo Yakhro Kiwema. Sü kene ketha na, Kekhrie Yoshü Kiwema puo khriepie kemeyie se kethau. Tsotha, Ugami Kiwema Youth Organization kene toro second position chüshü ngo. Ona ko kega ro zase ngokelo, puo khriepie kemeyie se ketha Kekhrie Yoshü Kiwema vi thate. Hisa ro ezü süketuo na, seyie Khriekho Pfüsuo Mima mu Vivotsole Kulu Jakhama, nai tutu la me. Puo khriepie kemejo se le kene kethau, Kethongo Saker Kidima, Ugami Kidima Youth Organization, kene toro fourth position, u ne le kene ba. Sü kene ketha puo khriepie kemeyie se ketha, Metivito Zao Jakhama, Tsotha Ugami Yokhami kene toro third position chüshü ngo ne le kene ba. Ona ko kega ro Chopiki wane zase ngokelo, puo khriepie kemejo se ketha, Ninguzo Bio Kiwema u vi thate. Ninguzo Bio, Ninguzo Bio, puo khriepie kemejo se ketha, Yohi Ugami, Kiwemi, kene toro fourth position chüshü ngo le ba. Hina sa ro kene hi ketuo na, Viradi Seleyi Phesama, mu Noketo Kikhi Viswema. Chopiki wane zase ngokelo, Metevito Zao Jakhama mu Ninguzo Bio Kikwema ona kene kevo ro, Ninguzo Bio Kikwema bu vi le. Süsa kemeyie se tuo, mu puo kithou, Noketo Kikhi Viswema puo khriepie kemejo se tuo. Ina sa ro kene hi ketuo na, Ketoho Thao Jakhama, mu Akhrelie Keyie Ima. Vikethizo Natso Jakhama, no phi khithor za phi no me. Topic ki wene za shü puo keko ro puo khriepie kemeyie se keta Viradi Seli Phesama bu mi thate. Vikethizo Natso Jakhama puo khitho za, Neilaseto Zashümo Phesama. Topic ki wene za shü mo, Viradi Seli mu Noketo Kikhi Viswema ona kene kevo ro, Viradi Seli Phesama bu vi le. Sa tsü kene hi ketuo, Ketoho Thao Jakhama puo khriepie kemeyie se kethau, puo khithou Akhrelie Keyie Mima puo khriepie kemejo se kethau. Uko, ina hi kene züsa uko referee mu field judges ho kelie kezhü tuo. Mu hi sa ro referee se ketuo, Sürüne Soho, field judges ho züsa, Khretuolie Usu, Selhoulie Setsü, Keningulie Naki. Sü kene kezüsa, Ketoho Jakhama mu Akhrelie Keyie Mima, ona kemia kene tuo ro second ko phre le ba. Ona kene kevo ro, puo keko ro, puo khriepie kemeyie se ketha Ketoho Thao Jakhama bu mi thate. Hina sa ro kene sü tuo na, Kheseto Zotso Kikwema, Ketulhou Mejura Phesama, nai tutu thala zo vituo. Uko, tha kene first round, hihi tsongte züsa, uko inaugural guest, Dr. Tsilutuo Ato Rütso, Honorable MLA 9 Kohima Town Constituency, puo bu ne, züpu züto shüshi setatuo, süla nieko maphumia hieko le ba de. Haneikholie Kotsü Phesama, Mezaivi khitho za ki zo me. Chopie ki wale, za se mo kel, Ketoho Thao Jakhama mu Akhrelie Keyie Mima, ona kene kevo ro, Ketoho Thao Jakhama bu vi le. Haneikholie Kotsü Phesama, puo khitho za, Aleto Hioshü Kikwema. Uko, chizene referee mu field judge. Kepha kemejo keseu, Aleto Hioshü Kikwema. Hina sa ro siketuo, Thejasemo Mejura Phesama, mu Kevidel Mekro Viswema, nai tutu tha zo me. Kerakuo, za se mo kel, kepha kemejo kese, Aleto Hioshü Kikwema vi thate. Koketa ro, zasi kuo kekho kemerei kese, vi late, puo na tse, vi lo, Koseo Ezulasto. Belt wrestling lo vo gold medal vo. Kezü se sü, puo na kezü kevo ro, kekho kemerei kese, Mhadi Khole Kotu vi le. Sü, kene hi ketuo la. Puo khrieu mese kekhaba puo khriepie kemejo se kethau. Khriepie kemejo se kethau. Khelesiau mese kekhaba. Thotha Ukami, Yokhami keneto ro first position, shoshi mo ne leba. Hina hi first round lo, kene tela thona le. Chomiki mone la se ngo kalo. Ona ko kega ro puo khriepie kemi se ketha. Kevi ngulie Kipu Phesama bu vi tha le. Ona kelito second segu ngodo. Uko kehü kemeshie hi le. Hevi hi uko toci hie thena, mu shi mvü la ne, uko kezi, menuo kezi phi hi de. Puo khriepie kemi se ketha, kevi ngulie Kipu Phesama, puo khithou, Kelesiau mese, kekhaba puo khriepie kemejo se kethau. Chopiki mone za se ngu kalo, kevi ngulie Kipu Phesama mu Kelesiau mese kekhaba, ona kene keba ro, kevi ngulie Kipu Phesama bu vi le. Uko chizü le.